الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه ومن والاه إلى يوم الدين. تسمى شرح منهاج بحثا كسب وخارنه كيا كسب باشه كيا خارن باشه مربخو ای بشه. وما كسب بمخامرة نجس. نعم. أو مالك به كسب كرني يعني أو مالك به كسب كرني قارشمان نجس يعني مر الإشي النجسي بك ومر قازان جيبك. مثلا وكي تشيكا حجامتي. نعم. وكي مر حجامة الخلق بين حجامة مر الخلق وكنسي نزبلين وتبي باقش بك من قمر دسونا. صيفة ما قاچه سيدا صيفة قاچه. صيفة 605 606. تمام. كلامك سيدا كلامك أو درخ بله. يا درخ. بله. ونحوه بنزل الزبل بيسلك زرشاك حيوانا اشتفاء إنسانا أو ما كسب بذي عيبة مكروه للحر حريرة. يعني ويعيش بك أو كسب بخو مكروه. يعني بري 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 بسينة. بري نجات بري خدمة جين نجسي دا بشغل بريوي بين وحربة بخو يبدأ عيرة خبر. يعني مثلا شوبچی بلدیه. شوبچی بلدیه دشغلن ایشیوان نمکی مکروه. پریوان مکروه يعني وی پری نخون باش. كتبه حر أو عبد. شيء حر كسب بك شيء عبد كسب بك حر نخو باش. ويسن سنة أن لا يأكله أو بخون نخو كحرة إيجاد شبكة بدكي وأن يطعمه ويبدا خورن رقيقه كوليخ بدا كوليخ. ولا يكره له نمكره جرى ويسن أن لا يأكله ويطعم رقيقه بدا كوليخ ولا يكره له كسبه حر كسبه حر أو عبد. كوليرا نمكروه. ولا يكره كوليرا نمكروه كسبه حر أو عبد أو كسب حرابة أو عبدابش كوليرا نم. أزولان شو ما بيا وصايا؟ والله شيء عجيب النظام. يعني جموي شرف وحيثية طويلة دست ناده ما يقعد أبيض ويعيش تشغله من تبصري منك. أبيض حرية طويلة هذا كيماسية. يا ما تبي عبد يخب دخورني جا. سيد عبد يخب دخورن برا حيوان أخب دخ. والله تشكي غريبة بيا. شو لا مثلا پرستینه وی مالی. پرد خالص چه بعد استینه خالصتری که بدن خودش خلاندن دلجسی ده. تمام بدن خو دلجسی ده در شغلاندن ایجا اوجه نخو. عليه. أنا من أقول جن ترى نشغله سنة ترى نشغله. ولا يكره لو جرنا مكروه عبدرا كسبه حرنا وعبد حرا كسب كروه عبد كسب كروه أو كراج عبدرا نمك. نابجة كم مكروه دوي عيش لا نشغله دوي مكروه كجوي قرنه نخو بني عيش شتاكي فرق ليه يا ما. والله فرق ليه أول كنت شاف كنا شاف كنا. تمام يا زلمة أنا شاله بني بله. وناضحه وبدأ شلون أخويا في هذه. وهو ناضح كجانا البعير وغيره غير البعير دذت بكردبه يستسقي عليه الماء. Avê şerîetî. Ya ev ya neke, çi neke ev nekirina mekrûh e vî jî yani taama wî filan mekrûh e vê mekrûhiyetê ji ku derdixî tu? Rewa Malik, Abu Malik rahimehullah ve geyru, geyrê Malik jî hedîse ennehu sallallahu aleyhi ve sellem suile an kesbil hiccamî Pêxemberê me aleyhi selatu ve selam hatiye sualkirinê ji kesba hîcamê, evê ku hîcama dixin. Fena'a anhu, Pêxember gotiye wê kesbê neke. Ve qale at'imhu reqîqeke, te kir peresten perî bide kolê xwe. Ve a'lifhu nadîheke, pê ew kê bisîne, êmê kesba xwe bisîne. Seyda, ez û nan. Yanî hecama ku Peyamber selam jî li xwe xistiye erê sunnet e ne wisa? Erê. Peyamber pere daye. Na na ez tişkî dibêjim mesela tiştekî ku peyxember kiriye ne wisa meni nekiriye jî a ê ku rabiya peyxember xistiye û ev tişt tiştekî ne yasax e ne heram e ne ew ke çima standina perî wî û awa me ev ya düşündürücü ya. Kesba wî kesba bi muxamereta necisê ew ê kesbê divê jê nexwe. Pêxember wisa dibêje û her roj jê nexwe. Belê belê. Belê. Weqale Pêxember gotiye At'imu reqîqeke we elîfu nadîheke. Tamam. Belê. Wekî eynî kitêbê got hedîsê jî eynî sî got. Meriv di di kitabê Şerhê Hedîsa de binêre belkî hîkmetê vêya bêje. Vana hîkmetê wî negot. Ve yehillu cenînun wecide meyiten fî batnî muzekkatî. Helal e ew berxik û golik û çêlka devê Wucide meyiten mirî olarak tê mewcûdkirinê fî batnî muzekatîn di hundirê heywana ku hatiye şercêkirinê. Belê. Goştê wê helal e. Erê ji bo divê şercêkirina ew kê cenînê bi şercêkirina diya wê belê. Ev muzkatîn ku dibêje muze muzekatîn ku dibêje Bi zalil mu'cemeti. Rawa Ebu Dawud ve geyru hadise Ebi Said el-Hudri, Kulna ya Resulallah, inna nenharu l-ibile ve nezbehu l-beqere ve şate, em deva peza, kêleka, şercê dikin, fe necidu fi batniha el-cenine, em di zikê wî de golikê, berxikê, karikê, kutika devê dibînin. Efenulqihi em nekulluhu, em bixwin em bavêjin. Feqale kulluhu în şi'tum, dixwazin bixwin. Fe inne zekatehu zekatu ummihi, şercêkirina wî şercêkirina diya wî. Yanî ku diya wî şercê bû ew jî şercê bû. Ey zekatuhelletî Zekata Ummê ew awa ku ehelletha Ummê helal kiriye, ehellethu wî jî helal kiriye tebe'an leha bi mutabeata dê. Ve zahîru sualihim anil meyyîtî Suala wan ji wê golika ku zikê dê de miriye ku dê şedê bûye golikî di zikê de miriye. Bi xilafil hayyil el mumkinî el mumekkin ya el mumkin zebhu. Belê wezahir wezahir enne sualem anil meyit liennehu mehellu şekî ew jî heye bêje. A liennehu mehellu şekî ew e yanî eva ku di birê dê de miriye. Belê. Eva şekî nî. Belê. Liennehu mehellu bi xilafil hayyil mumkinî zebhî ew saxa ku îmkan dibe meriv şercêke ew ya da. Fe minel me'lûmî ew bellî ye ku ennehu lâ yehillu illa bitezkiyetî. Ew ancax bi şercêkirinê helal dibe, feyekûnul cewabu anil meyyîtî liyutabiqa suale. Wê gavê demek cewab ji heywana mirî re ye ji bo ku uygunê sualê be. Çimkî ewana suala ji miriyê kiriye cewab jî dê me a mirî be. Halbukî di mezhebê Henîfîye de ne caiz e, ne ne durust e. Na. Wala ne helal. Belê. Li. Fetvekî vî ayî vî henêfiya yanlış. Çawa؟ ومن خاف على نفسه موتا êk binere waj bi çîn hatiye ber mirinê. Ew meraden muxewife yan nexweşînkî wisa ye artık tirsa mirinê tê de heye bê têde bibe. Dêja min edemil eklî ji bo ku nexwarinê çima nexwariye mirin li feqdê helalî helalkî ku bixwe tunebiye û hatiye ketiye wê durumê ye'kuluhu xwarinê bixwe Ez ona. muttaqwa. Ez ona. لفقد حلال يأكله. Erê Ha, awsa sereva. yani helalkî ku bixwe tuneye Tam o insan muttara. Merici ew maye û ê bereketiye ber minê ê bimre. Bira haram bixwe nexwe. A mesele. Bele. ووجد محرما Bele. ويسمى مضطرا في ميكرا تقول artık بيجي بيعمل عبارة قي كتاب نبرت عبارة قصر سرها بخوينه يعني من لفقد حلال لفقد حلال يأكله ويسمى مضطرا ابو صفوين بله بله ووجد محرما او محرم دي كميتة گوشت مرار دي ولحم خنزير يا گوشت وحش دي واجي مجبورة كنخو اي بمرة لزمه أكله ومن خاف لزمه أكله بله سيدنا سيدنا شركات اها شو مهات بالباصي ووجد محرما حرام دي او حرام مجي كميتة اكي گوشت مرار ولحم خنزير يا گوشت وحش كنا خوي بمره لازم هو اكله لازم مرمي گوشت وحش گوشت مرار بخونا من وقيل يجوز له الاكل وتركه قيل قلت لنا بخو مسؤول لنا ترك جيبك كاره فإن توقع حلالا قريبا أجا انتظار بلكي حلالكي نزيك ويا حلالكي هبا شيء هبا يعني هي علاقة به لم يجوز غير سد الرمق. نجا إذا بغير سد روحي خبك يعني روحي خبك نمرة. مالي. يقول نمرة لو ما كنت السياق مالي. وفي سد الوجوه. سيدا. وفي سده الوجوب. في سد الرمق ده واجب. ها. هي هي. يعني وفي سده الوجوب. وقيل سد الرمق الجواب. أخذا مما تقدم وهنك قلت حلال خارن حرام خارن جائز هنك قلت. وقيل الجواز. الترك واجب. سيدا عبارة تناقش. الترك جائز جائز. سيدا عبارة تناقش شيء يعني وإلا أي إن لم يتوقعه أجد توقع حلال النكا. سيدا فبقول أفندم. أزوران دقيقي ونسا من إيه؟ لم يجد غير سد الرمق وفي سد الوجوب وقيل الجواز أخذا مما تقدم وقيل الجواز دقوه. أريم خوي. إيه تمام تمام كلام. إجرام عبارة. تمام. وإلا إن لم يتوقعه أجد توقع حلال النكا. ففي قوله قولك إذا حرام يشبع جواز. تيجي كيك. والأزهر سد الرمق. أزهر نترك لنا نمرنا. تمام. يعني بقان ديكو نمر. فقط. ثم لإندفاع الضرورة به دفع مجبوريته بسد رمق تبع فيجب واجب سد رمق في الأصح. هو الأصح. الأصل سد الرمق إلا أن يخاف تلفان إن اقتصر عليه. أجاب sadece سد رمق يعني لقمة دنيا بمرة يعني إدارة وبيناب ويا كار إدارة بك أجا اختصار بك سيد تصمرني هبا فيشبع قطعة كسين لقلا وجوبا وفي الأصل قول الصحبة جلا تير خوارية تير خوارية. يعني قدر النمرة اللي شقا يجابك نمرة دينا بخاندي تير خوارين يا سلام تير خوارين رمضان نابه مالي مالي حتى تير خوارين واجبة قرب. ولو أي للمضطر المضطر رهية أكل آدمي ميت. Yek miriye û ew jî ji birçîna dimire. A kane wî merivê mirî jî bixwe. Mele. Ewana pir önemlî na. Mele zor. Ê va van tişta nayên meydanê heta ku önemlî ne önemlî ne. Tê meydanê çawa namê? Wala ana ana tin înşallah tiştî wisa çênabe. Mele. Ana Afrika anî. لأن حرمة الميت حرمة الحي أعظم حرمة الميت مثلا. Mele. فلو كان ذميا Mele. eger meyit zimmiye, Hristiyan Yahudiye, ê nabûn. Evet. والميت مسلما meyit jî Müslüman e. Ê ففي أكله ekla zimmiye de bixwe nexwe وجهان. قال في الروضة القياس تحريمه Bira nexwe. Yani evî zimmî nikare Müslümanê hey bixwe, Müslümanê mirî bixwe, ne wisa? Wisa bêj. Tamam. Yani ku mêrik zimmiye ketiye ber mirinê ji birçîna û balê Müslüman kî miriye ye, da goştê Müslümanê mirî bixwe nexwe dê bira nexwe. Mele. وقتل مرتد وحربي بالغين بالغين هو أكل ما أوانا جي يتكي بياج يكي مرتد ويا يكي حربي بالغ به وان بكو جاب خود به شما لأنما غير معصومين شما ما يبقى معصومين برا بكو بكو جاب Mele. لا ذمي ومستأمن وصبي حربي وحربية لحرمة Mele. Ama ew kare murted û herbiyê bikuje bixwe ji biçîna bikeve ber mirinê mêrikê Xiristiyan sax e nikare wî bikuje. Veya müstemen pasaportlî sax e nikare wî bikuje bixwe. We sebiyên herbiyên sebiyê herbiya sax e nikare bixwe. Neûzü billah hewara Xwedê. We herbiyetên jinika herbî nikare bixwe bikuje bixwe. Çima li hurmetê qetlî qetla ne Mele. Önemli. Mele. Yani harbi îro dikê derê dane İslamê çi. Mele zor. Merzê wan bi İslamê çiqa nêrî hevtiye ev îbareyê açık. Mele zor. Tu apı nevevi edbek edbejim ki al asa sahha qad hillu qatli sabi vel marad harbiyeyn lil ekli vallahu a'lam. Nevevi diye cevap etti. Halale sebî û mer'eta herbî ji bo xwarinê wan bikuje bi goştê wan bixwe heram helal e. نقل الرافعي الحل عن الإمام والحرمة عن البغوي. أبو رافعي حلال بنا مرأة زمية حربية بكuje wan goştê wan bixwe ji birçîna ku hê bimre ji Bexewî ji İmamê Herameyna û heramiyê jî ji çi jî ji Bexewî re. Mele. زاد في الروضة الأصح قول الإمام كما قلنا يجب قلت Mele. ولو وجد طعام غائبين نرجع بچنا بمرة خوارنتنا أما یکی کو حاضرین مالیویه حاضریه أكل منه جمال غائبه بخو وغرم قيمة ما أكله Mele. تبقى دينداري قيمة تشتي خوات Mele. وفي وجوب الأكل والقدر المأكول الخلاف الصادق. Ha, aynı vaka هيك قلت السد الرمقية هيك قلت زكية. Mele. Oldu ya. Mele. آه. أو حاضر المضطرين أو وجد طعام حاضر المضطرين. حاضر مضطر يا وجد حاضر مضطر موجود يكي أوجي حاضر مضطر Yani يعني أوجي بتشينا دمره ha? وقالنا وياه أما بخاد احتياجه إلى تركنا لم يلزمه بذله. Ha. المضطر ما الأصناف قدام مضطر كده. آه. في ده صيدم. Evet. إن لم يقبل عنه أجا جنة Evet. وجنة ده بقى ندرس يعني قارن نديك يعني. Tamam. المعجمة إن لم يفضل فإن آثر بالمد في هذه الحالة. حالتك أو جبرتشنا دنا وهين دكا يتشتكي ورابا بدا هذا آثرا مضطرا مسلما جاز. بخلاف الكافر وإن كانت يعني مضطر كي ازونا يعني سر خو ترجیح دیگه مسلمان کی مضطر او ناخذ دوی. مسلمان مضطر ناخو ددم مسلمان مضطر دبه باش. مثلا تدی وان صحابیه که سواش ده بریندار بونه آوه گراندنه آوه نخورنه. صحابية حما أحد. وحتى تف شهيد بونه ده مکی تبع بله. أو كن مسلمان با اختيار دبه أما أنا مسلمان بنا. معلوم. فإن آثر مضطر مسلما جاز أو غير مضطر لزمه إطعام مضطر مسلم أو ذمي. أجا موجود إجا غير مضطر به. يعني طعام بايكي هي أو جنا مجبوري بخورن را بدن ذنينه خورنه هي. لازم إطعام مضطر مسلم يا ذمي كرب. ونحوه نحو ذمي وحربي بيرك بحربي بصبي بج كرب. يعني خورن لبال هي أو نم مضطر. لازم إجا أو بدأ أبي مضطر. يعني بدأ مضطر أو مضطر ولو كي صبي بيجي قربتي صبي حربي بيجي ذمي بيركا حربي بيجي قربتي. بعض حربية ناقصة سيدا. فإن منع سيدا. أجان بيرك بقى ناظم. منع. البالي خوارن هي أو بيركش بتشنا دمناش إيه بتشنا دمناش بقى ناظم. فلو أجل المضطر قهره قرع ليخة دورن دبكة فلو قهره وأخذ الطعام وخوارن شبس. وإن قتله أجل مضطر قد يخوارن بكجة. وإن قتله لا شيء في قتله ولا شيء في قتله. وإن قتله ولا شيء في قتله. وإن قتله ولا شيء في قتله. حال يعني دكشناوي دا ساقنجكي تنه إلا أن يكون مسلما والمضطر غير مسلم. في بقوتا خشت المسيدة نفسها. يعني فإن منعه فله قهره وإن قتله فلا شيء في قتله. في بقوتا خشت النبو. والله في بقوتا خشت والله مي فائل واوي قلت يجي لومان برسي. ما شنو بتهم يعني في خشتنها. نقضي فإن امتنع فلو فإن امتنع فله قهره على أخذه وإن احتاج إليه. وإن قتله ولا يجب قتاله كالصالب له. أول أنا وصلية سيدا فإن منع فله قهره وإن قتله. أو أقصد قهرين بيان يعني فإن منع. فإن منع فله قتل فله قهره وإن قتله. هاد چندی وإن قتله وإن قتله ولا شيء عليه في قتله إلا أن يكون إلا كمرك مسلمان والمضطر غير مسلم. معنى ثم المقهور عليه ما يسد الرمق. معنى يعني إيه زور لي تكرني أنجا حقي خاندي ما يسد الرمق زور لي تكرني تيدنا. تمام مالي منا. يعني خاندي أشكنا. معنى وفي قوله ما يسد المقهور عليه ما يسد الرمق قدر شبه خاندي تيربولي. وإنما يلزمه لازموي ملكي طعام باله لازموي الإطعام بعوض الناجزين. إن حضر أجدكم مالي حاضر أفريا. وإلا جمالي حاضر تنبأ فبنسيئة بده. ولا يلزمه بلا عوض إن لازمك بيت قاشلق بده بيت قرب. فلو أطعمه خوارن الدايكي ولم يذكر عوضا نقو بنتي فريم بديمن فالأصح لا عوض. الصح عوض. نعم. حمل على المسامحة المعتادة في الطعام. حمل لسر مسامحة عادتي في الطعام هذا مسامحتك سيما في حق المضطر حقيقة برشيبة ضاد داخل مسامحتك لبرشينا نمر. يعني شو أمريكا تيسي خد لا بل. Got fel-asah la iwade we-sanî ê didiya aleyhil-iwadu. Çima? Liennehu xellasehu minel-hilakî, ji hilakê xelas dike. Kema fil-efwi anil-qisasi yelzemu me'ehu ed-diyetu. Mesela yekî bavê yekî kuştiye, lawê wî re dibe qatil, ef dike ji kuştinê. Yê ku ef kir ji kuştinê diyeta wî nayê efkirinê. Diyeta xwe piştî. Yanî ev ya jî dabê kiriye perê xwe piştî bide. Yelzemu qîmetu ma ekele fî dalikel mekanî we zemanî değera wî wî derê wî zamanî bi çiqas. Wele wecede mudterrun meyteten ve taame gayrî ve ve gayb. An mêrkekî ku mecbûr e ji birçîna bimre du tişta dibîne. Mirev dibîne û taamê geyra dibîne. Taamê geyra. Ve ve ew geyr jî gaybin kema fî rawdatî vasliya. Ew muhrîmun meyteten ve seyden. Mêrikê ku dê herama daye, mirarê dibîne we ya nêçîrê dibîne. Fel mezheb, mezhebê Ebu Şafiî, ekluha an ew ê vana bixwe. Na, ekluha ekla meytet ew ê bixwe. Ey meytetê Welew wecede mudterrun meyteten we taame gayrî ey ji xwe meytetê bixwe, eklu ekla meytetê ye. Demê re cê bel We sanî eklu taamî we seydî Mêrkê muhrim xwarinê bixwe, xwarina xelqê bixwe û nêçîrê bixwe. We salis ettexîru beynel îsneynî fil meseleteynî Yanî bi kêfa xwe yê wî dixwe, wî dixwe ew zane. Fel ewelu meytet necisun la daman. Tamam. We sanî tairun fî eddaman. Tamam. Wel xilafu fîl ewla yanî en ewla kî ye? Her dê ji kare bixwe ema ewla kî jane. Tamam. Ya wel xilafu fîl ewla ew jî. Ha. We yuqalu eqwal. Ha, hinekan gotiye eqwal. Mele. Hinekan jî gotiye eqwal. Mele. Ew ji hin we qîle eqwal. Îca. We fi saniyetî. We fi saniyetî di qewlê didiya ya di wechê didiya da qewlan. Sanî kija bû? Ê ewil go meytetê, ê sanî go ekl û taamî we seydî gotibû. Erê. Qewlê kije ev. Belê. Di vî de jî di qewl hene. Erê. We salîsû ê sisiya et-texîru beyne l-îsneynî fil-meseleteynî ku dibêje. Belê. Qewlun ew wechun We fîha terîqun qati'un bîl ewwelî wî sadece ew ê meytê bû. Bînaen ala enne ma yezbehuhul muhrîmu mine-seydî meytun. Bînaa li ser wî mayê ku ew însanekî ku di ihrama de be nê heywana nêçîrê serjê ke ew heywan mirar e, goştê wê nayê. Subhanallah. Çimkî piştî ku nêçîr jê re heram e, nêçîrê jê ke jî goşt jê naxwe, jê fayde nabe. Cezayî ev. Xweda gotiye heram heram. Feqet Henîfî bi texmîna min di vir de dibêjin ku nêçîra wê heram e, goştê wê ne heram e. Ne wisa? Wan di vir de mecbûr e, a zoran di vir de mecbûr e Xweda îzna wî bide gerê meriv. Wel-asihhu fil-mudterri Îm û qet'î ba'dî, Rabe milê xwe jêke bike goşt bixwe, ke lehmetî min fexzî ciranê xwe hingî goşt dike. Heram e. Li eklîhî. Ji bo xwarina wî. Ji bo xwarina xwe ev eklî bi lafzil mesderî. Çima heram e? Li'ennehu qed yetewelledu minhu l-îlak. Rast. Carna jê dibe sebebê ku meriv pê bimire, here îlak. Belê. Sebebê îlak. Qultu exzen min er-Rafi'î fî şerhî el-asah cewazuhu, gote kare kî ji goştê xwe bike bixwe. Li'ennehu îtlafu ba'din li îstibqa'il kullî ye. Ev ya weka belê. İbare ji min re xweyne, ibare min ne. Belê belê li ennehu itlafu ba'din li istifa'il kulli. Li istibqa'i li istibqa'i biya xweştir nî wezûnan. Îstîfayî gote a min jî li îstîbqayî bide daha xweş. Ta belkî îstîfayî mana îstîbqayî jî bê nizanim. Belê. Feqet yedî newere. Lil ekeletî. Feqet yedî lil ekeletî. Wekî jêkirina dest ji bo ku çiya kangiran lê ketiye ku jê nekeve here bavê ê di jî bira jê bike. Mecbûr e jê. Ama ve şertu ey şertul cewazî feqdul meytetî ve nehwha ve nehwîha yanî miran jî pencerê miran Qet'il yedî lil ekeletî ji bo qet'a destê xwe ji bo xwarinê re ya. Na na ekelet ew ka. Lêra kangiran lê kete, kanser lê kete, dibê em jê nekin ê bavê tamamê bedena te ew ê tev hen. Ekelet Îca tu kanser. mecbûrî wê gavê jê kî ya. A mesele ev jî. Ela estah cewazuhu merd biqe ela ka ela wî destê jê dike ji bo xwarinê ka. Erê erê ji bo xwarinê destê xwe jê dike kare jê ka ha. Ew ya örnek tîne ha. Ew wê kare jê ke yanî mesela örnek dibêje. Dirêk mesela mirik di birçînayê bimre bira perçekî canê xwe jê ke bixwe nemre. Çima? Ev ya perçekî canê xwe jê ke dibe dibê belê lê weke ku mesela destê wî ya milê wî lingê wî qangiran lê ketiye ew ê sîrayetê bal temamê bedena wî ve bike bira jê ke ji bo sîrayetê bal bedenê ve neke. Yanî wexta ku wî perçê xwe nexwe ê bedena wî tev here bira. Belê. Oldu? Belê. Ve şertul cewazî feqdul meytetî ve nehwîha mîma teqeddeme mirar tune be, malê xelqê tune be, zimî zimî nebûne wisa herbî tune be. Ew seyd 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 tune be, ew ê nêçîrê tune be wesayê. Herbî tune be, ondan sonra ew jî tune be. Yanî ji xeyrî ji xeyrî wê tişkî tune ba. Ve en yekûne xewfu fî qet'ihî eqelle minel xewfî fî terkil eklî. Tirsa ji jêkirinê hindiktir e ji tirsa nejêkirinê de. Terka nexwarinê de. Bi xilafî ma îza kane mîslehu ew eksere minhu. Jêkirin jî bi qandî nexwarinê tehlîkelî be we ya ya jê bêtir tehlîkelî be wê gavê nikare jê. Nikare jê, belê. Ve yehrumu qet'uhu ey ba'dul insani min nefsihi ba'd li qet'uhu ey ba'dil insani min nefsihi. Li ğeyrihi. Li ğeyrihi. Ez ulan îca îca rabe. Perse jê ke bide ğeyrê xwe. Ha re'nê xwe jê ke bide bide yekî dinê. Ev yê heram e. Ve qet'uhu min ma'sumin li nefsihi yekî ku ma'sum e ji bo xwe rabe ji wî bedena wî jê ke ji bo xwe re. Belê. Ey li muttar yanî yê ku mecbûr e ji ku xwe re jêke ew jî nabe. Wallahu alem Xweda çêtir be. Belê. Delle ala zalike delatê ser vê meselê dike qewlu Rawdatî ke asliha gotiye, La yecuzu en yeqta'a li nefsihi min ma'sumin geyrehu min ma'sumin geyrî ji ma'sumkî geyrê xwe rabe perçe çêke nabe. Ez zoran deqekî. La la yecuzu en yeqta'a li nefsihi min ma'sumi geyrihi. Ah, ji min ma'sumin geyrihi. Yani ma'sum kî ku geyrî wî ye, rabe ji bo nefsa xwe. Xwe perçe ke ji bo xwe nabe. Tamam. Ve min geyrî ji geyrî re jî ne en yeqta'a min nefsihi lil muttarî ji xwe re ji nefsa xwe ji bo yekî re jî ke jî ew jî ne dirust e. Eyn tişt e. Ve la lil geyrî. Îja ji bona xeyra rabe jê ke en yeqta'a min nefsî lil muttarî. Yanî lil xeyril muttarî en yeqta'a min nefsîhî ha ha. Wela û ne caîz e Tamam. lil xeyrî ji xeyrê muttarê en yeqta'a min nefsî ew rabe ji xwe jê ke ji xwe nefsa xwe jê ke lil muttarî ji bo yekî mecbûr a jê ke ne dirust. Ê ez zonan. Wela yanî awa ye. Wela yecuzu en yeqta'a min nefsihi lil geyri el muzterri. A ji wî xeyrê xwe yê ku muzter e, a nikare ji nefsa xwe jê bike. Tamam. Esabekumullahu xeyren kesîra. Hela bişe vê îbara rast bike paşê xelkê çare. Seyda. Binê, wela lil xeyrî en yeqta'a min nefsîhî, a ji xeyra ra, ji xeyra ra nikare ku ji nefsa xwe jêke. Îja ew xeyrê jî ku lil muzterrî ku muzterr e, ew xeyrê ku muzterr e ji nefsa xwe ra nikare ji wan ra jêke. A. Etfa bi ser vira ve min la yecuzu la yecuzu en yeqta'a li nefsîhî û we la yecuzu en yeqta'a lil xeyrî. Yekî ji xwe re ji bo xwe ji yekî jê masûm jêke na. Ew çû. A. Û ji bo xeyrê xwe re jî. Jêke, ji nefsa xwe jêke lil muzterrî. E ew yê ku xeyr jî muzterr a. Jêke bide muzterrekî din ew jî na. Yanî îbarî wî nexweş e. Îbarî awa wela ez wina awa gota wela lil xeyril muzterrî en yeqta'a min nefsî. Aw lil muzterrî bida pey xeyrê da xweş bû a. Lê. Na na wa îbarî xweş. Esabekumullahu xeyren kesîra. Îbarî apo mehellî ye.